Kole ke u fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua pea mo e lotu ʻoku faʻa ngāue atu ʻaki he ngaahi polokalama, kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai ʻeku talanoa ki he ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. ʻAho 19 eni ʻo Mē 2022. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi eni ki he Tonga kotoa pē. Tuku muʻa ke u ngāueʻaki ha ngaahi lea angamaheni pē, koeʻuhi ke mahinongofua e kaveinga te u talanoa ki ai. Ko e kaveinga e polokalama e ʻaho ni te u talanoa ki he Tuʻi Kanokupolu hono valu, kia Maealiuaki. Pea ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi Laiū, koeʻuhi ko e ngaahi moʻoni mo e ngaahi fakakaukau te u tapa atu ki ai, ko ʻeku ohi mai mei heʻene ngaahi fakatotolo mo ʻene ngaahi fatu tohi ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga. Ko e polokalama fakamuimui foki pea mo e hohoko ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻa tau aʻu mai ki he Tuʻi Kanokupolu hono fitu, kia Tupoulahi. Pea ko e polokalama e ʻaho ni, tau hoko atu ai pē ki he Tuʻi Kanokupolu hono valu, kia Maealiuaki. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou angamaheni ʻaki, mahuʻinga maʻu pē ke tau ʻuluaki tapa ki he fānau ʻo Maealiuaki, pea tau toki hoko atu ki ha ngaahi poini mahuʻinga fekauʻaki pea mo e tuʻi ko eni. Naʻe pehē naʻe ʻi ai ʻa e fānau ʻa Maealiuaki pea mo e fefine ko Lupemeitakui. Pea ko ʻena fānau eni, ko Ngalupepeloa, Mulikihaʻamea, Taulakimaʻupepe pe ko Taulakimaʻulupe, Mafitongutu, pea mo ʻenau tuofefine ko Tuʻutanga. Naʻe ʻi ai pea mo e fānau ʻa Maealiuaki pea mo e fefine ko Langilangi, pe ko Tangitangi. Pea ko ʻena fānau eni, ko Fatuimoana, pea mo Tupoumaʻafu pe ko Tupouneiafu, mo hona ongo tuofefine ko Kongakava, pea mo Lātūtama. Pea naʻe ʻi ai mo e tama ʻa Maealiuaki pea mo e fefine ko Tuʻiolotau. Pea ko ʻena tama ko Fakaheke. Pea pehē naʻe toe ʻi ai ʻa e tama ʻa Maealiuaki pea mo e fefine ko Pulutangitangi, pe ko Puleitangitangi. Pea ko ʻena tama ko Taukaimau. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kehekehe siʻi pē ʻi he ngaahi hohoko ko eni ʻoku ou maʻu. Ka ko e fehālaaki fakatekinikale pē mahalo ʻo fehālaaki e taipe pea mo e lēkooti. Ka ko e fakakaukau pea mo e moʻoni, ko e ngaahi fānau pē eni ʻo Maealiuaki ʻoku ou maʻu, fakatatau ki he ngaahi lēkooti ʻoku ou maʻu. ʻOku toe ʻi ai pē foki pea mo e ngaahi lēkooti ia, pea mo e ngaahi tala ia ʻo pehē naʻe toe ʻi ai pea mo e ngaahi fānau ia ʻo Maealiuaki. Pea ʻoku ʻikai ke fakahalaki e ngaahi lēkooti ia ko ia. Ka ko e ngaahi lēkooti pē eni ia ʻoku ou maʻu ʻe au fakatatau ki he ngaahi tohi hohoko pea mo e ngaahi hisitōlia naʻa ku fetaulaki pea mo ia. Ko e kuonga ʻo Maealiuaki, fakafuofua ko e konga kimui ia ʻo e senituli 18. Pea ko e fakamoʻoni ko ē ki ai, ko e 1777 naʻe fetaulaki ai ʻa Maealiuaki pea mo Kapiteni Kuki. ʻA ia ko e fakakaukau leva ko ia ʻoku tau lava leva fakafuofua, naʻe aʻu mai ʻa Maealiuaki ki he kuonga ko eni, ki he 1777. Mālie foki ʻa e tokotaha ko eni, he ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi moʻoni fakahisitōlia naʻe felāveʻi lahi mo ia. Pea ko e ngaahi moʻoni ko ia te u kiʻi talanoa pē ʻi ha ngaahi kaveinga lalahi pē. Pea tau toki fakamāʻopoʻopo e ngaahi kaveinga ko ia ʻi he taimi te tau toki talanoa ai ki he ngaahi tau lalahi naʻe fakahoko ʻi Tonga ʻi he kuonga ko ia. Ko e taha eni e ngaahi moʻoni fekauʻaki pea mo Maealiuaki. Ko Maealiuaki, ko e tokoua ʻaki ia ʻa e kau Tuʻi Kanokupolu naʻe hoko atu pē ʻi he tuʻa ʻo ʻene tokoua. Pe ko hono toe fakalea ko ē ke toe mahino ange, ko e tokoua ʻaki ia ʻo e Tuʻi Kanokupolu naʻe ʻuluaki tuʻi ʻene tokoua, pea hoko atu ai pē ia ko e tokoua ia ʻo e tokotaha naʻe tuʻi ʻi muʻa ai. ʻA ia ko e hisitōlia ia ʻo e hohoko e Tuʻi Kanokupolu. Ko e meʻa ia ko eni naʻe ʻuluaki hoko ia ʻia Mataelehaʻamea pea mo Vuna. Mataelehaʻamea foki pea mo Vuna ko e foha naua ʻo Mataeletuʻapiko. Naʻe ʻuluaki tuʻi ʻa Mataelehaʻamea ko e Tuʻi Kanokupolu hono fā ia. Pea ʻosi pē ʻa Mataelehaʻamea, pea hoko atu ai pē hono tokoua ko Vuna, ko e Tuʻi Kanokupolu hono nima ia. Ko e fuofua hoko ia ha meʻa pehē ʻi he laine ʻo e Tuʻi Kanokupolu, ke hokohoko ha ongo tautehina ʻi he laine. Pea ko e ua ʻaki pē eni ʻa Maealiuaki. Naʻe ʻuluaki tuʻi hono tokoua ko Tupoulahi. Pea ʻosi pē ʻa Tupoulahi, pea hoko atu leva ki ai ʻa Maealiuaki. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke toe mahino ange, ko e toʻoua ke ne hoko e meʻa pehē ʻi he laine, pe ko e hohoko ʻa e Tuʻi Kanokupolu, ke hoko ua ha ongo tautehina ʻi he laine tuʻi. Pea ko e ʻuluaki pē naʻe hoko ia ʻia Mataelehaʻamea mo Vuna. Pea ko e ua ʻaki pē eni, hoko ia ʻia Tupoulahi ko e Tuʻi Kanokupolu hono fitu. ʻOsi pē ʻa Tupoulahi pea hoko atu leva ki ai ʻa Maealiuaki, ko e Tuʻi Kanokupolu hono valu. Ko e ongo tautehina pē, naʻa tamai taha, faʻē taha. Ko e poini hono ua ʻoku ou fie fakamaʻu atu fekauʻaki pea mo e Tuʻi Kanokupolu hono valu ʻa Maealiuaki. Ko e fuofua tokotaha eni ʻi he hisitōlia ʻo Tonga, pea mo e hisitōlia ʻo e Tuʻi Kanokupolu, ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, pea toe hoko ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Mahalo te mou fehuʻi mai kiate au, naʻe anga fakaefēfē ʻene hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, pea toe hoko ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Ko e kaveinga ko ia naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai. Pea ʻoku ou loto pē au ia ke toe ʻoatu pē poini ko ia, ke fakamanatu pē he ko e poini mahuʻinga ia. Naʻe ʻosi pē ʻa Tupoulahi ko e Tuʻi Kanokupolu hono fitu, pea hoko atu leva hono tokoua ʻa Maealiuaki ko e Tuʻi Kanokupolu hono valu. Naʻe ʻi ai e ʻofefine ia ʻa Tupoulahi ko Tupoumoheofo. Naʻe ʻikai ke fiemālie ʻa Tupoumoheofo ia ki he tuʻi ʻa Maealiuaki. Pea ko e meʻa mālie naʻe hoko, Naʻe hanga leva ʻe Tupoumoheofo ia ʻo faʻao mai e tuʻi pea meia Maealiuaki, ʻo ʻave ia ki heʻene tuongaʻane ko Tuʻihalafatai. Toʻo ʻe Tupoumoheofo ia ʻa e taitolo ko ē ʻa e Tuʻi Kanokupolu meia Maealiuaki, ʻo ne fakanofo ʻe ia hono tuongaʻane ko Tuʻihalafatai, ko e Tuʻi Kanokupolu hono hiva ia. Pea kapau te mou fehuʻi mai kiate au, naʻe anga fēfē hoko ʻa Maealiuaki ko e Tuʻi Haʻatakalaua? ʻOsi pē hono toʻo ʻe Tupoumoheofo ʻa e taitolo ʻo e Tuʻi Kanokupolu pea meia Maealiuaki, faʻao mai leva ʻe Tupoumoheofo ia pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua pea meia Fuatakifolaha. Ko Fuatakifolaha naʻe Tuʻi Haʻatakalaua ʻi he kuonga ko eni. Faʻao fakamālohiʻi mai leva ʻe Tupoumoheofo ia ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua pea meia Fuatakifolaha, ʻo fakanofo ia ʻia Maealiuaki. ʻA ia ʻoku mālie ʻa e kaveinga ia ko eni, ko e faʻao mai e taitolo ʻo e Tuʻi Kanokupolu kae ʻoatu ki ai ʻa e taitolo ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua. Toʻo mai e taitolo ʻo e Tuʻi Kanokupolu ʻe Tupoumoheofo ʻo ʻai ia ʻi hono tuongaʻane ko Tuʻihalafatai. Toe ala atu pea mo Tupoumoheofo ia, faʻao mai e taitolo ʻo e Tuʻi Haʻatakalaua pea meia Fuatakifolaha, ko e Tuʻi Haʻatakalaua ia ʻi he kuonga ko ia, ʻo fakanofo leva ʻa Maealiuaki ia ko e Tuʻi Haʻatakalaua hono 15. Ko e ngaahi ngaʻunu ko eni ʻa Tupoumoheofo, naʻá ku ʻosi talanoa au ki ai ʻi he polokalama kimuʻa kia Tupoumoheofo. Pea ʻoku mālie e ngaahi ngaʻunu ko eni he ko e taimi te u talanoa ai ki he ngaahi tau lalahi ʻi Tonga naʻe fakahoko he kuonga ko ia, ʻe mahino lelei leva ʻa e kaveinga ko ia pea mo e ngaahi ʻū ʻuhinga naʻe fakahoko ai ʻe Tupoumoheofo ʻa e ngaahi ngaʻunu ko eni. ʻA ia ko e poini ʻoku ou toe fie fakamamafaʻi atu ʻi he tuliki ko eni, ko Maealiuaki, ko e fuofua tokotaha ia ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, pea toe hoko ko e Tuʻi Haʻatakalaua. Pea ko e lolotonga pē ʻene Tuʻi Kanokupolu hono valu, kuo faʻao mai leva ʻe Tupoumoheofo ia ʻa e taitolo ko ia ʻo ʻai ia ʻia Tuʻihalafatai. Ko Tuʻihalafatai ko e tuongaʻane ia ʻo Tupoumoheofo. Pea ala atu leva ʻa Tupoumoheofo ia kia Fuatakifolaha ʻo toe faʻao mai pea mo e taitolo ko ia ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua, ʻo fakanofo ia ʻia Maealiuaki. Pea hoko leva Maealiuaki ia ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika 15. ʻA ia ko hono moʻoni, naʻe Tuʻi Kanokupolu pea toe Tuʻi Haʻatakalaua ʻa Maealiuaki. Ka naʻe ʻikai ke taimi taha. Naʻe ʻuluaki Tuʻi Kanokupolu pea toki Tuʻi Haʻatakalaua. Ko e fehuʻi ia ʻoku ou fakaʻamu ke pineʻi atu ʻi he polokalama ko eni. Hā e meʻa naʻe lava ai ʻe Tupoumoheofo ʻo fai e ngaahi ngaʻunu holo ko eni? Ko e fefine eni, ka naʻa ne fakahoko ʻe ia e ngaahi ʻū ngaʻunu mālie ʻi he hisitōlia ʻa Tonga. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ha taha ia ki ai. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke react ai ʻa Fuatakifolaha mo e Tuʻi Haʻatakalaua ʻi hono faʻoa mai e taitolo ko ia? Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ngaʻunu atu ai pea mo e ngaahi haʻa he Tuʻi Kanokupolu, e ngaahi haʻa ko ē naʻa nau mafai ki hono fili e tuʻi, ke fakafepakiʻi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni pea mo e ngaahi ngaʻunu naʻe fakahoko ʻe Tupoumoheofo. Ua ai pē ʻuhinga ki ai. Pea ko e taha e ngaahi ʻū ʻuhinga ia, ngalingali naʻe ʻosi mafai lahi ʻaupito e Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he kuonga ko eni. Ngalingali naʻe mafai lahi ʻaupito pea mo Tupoumoheofo ia ʻi he kuonga ko eni. Pea ko e taha e ngaahi ʻū ʻuhinga, ngalingali naʻe poupouʻi lahi ʻe he kau houʻeiki lalahi ia e ngaahi ngaʻunu ko eni naʻe fakahoko ʻe Tupoumoheofo. Kae kehe, ko e ngaahi kaveinga mālie ko ia ʻe hokohoko hono talanoaʻi atu ʻi he ngaahi polokalama pea mo e hisitōlia ʻo Tonga. Pea ʻoku ou loto ke tau vete ai ki he ʻaho ni, ka tau toki hoko atu ʻi he kahaʻu pea mo e ngaahi hisitōlia mālie ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau naʻe tō ha fetapa ki tuʻa. Fakamolemoleʻi ange muʻa ʻa e motuʻa taʻeʻiloa ni. Ngataʻanga ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ki he kahaʻu vave mai ki heʻeku polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia ʻo Tonga. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.